Ada tiga pengaturannya. Dari atas itu pengaturan temperatur suhunya. Nah, kalau itu yang tengah nih untuk pengaturan api, bisa di atas, bisa bawah, bisa dua juga atas bawah. Nah, kalau untuk yang di bawah ini pengaturan baktunya. Jadi bisa kita tinggal nih, kita masak apa aja. Ini saya contohin. Kalau misalkan model kita pengen bakar ikan misalnya, kita sediain parangan kayak gini. Nanti ikannya tuh kita letarin aja, ikan atau ayam lah yang udah dibumbuin ya. Nah, baru nanti bapak masukin ke tengah, tinggal kita tutup, ibu aturin aja atau bapak aturin aja. Di sini pengaturan suhunya 250. Ya, nanti untuk pengaturan apinya kita pakai yang atas bawah, yang ini di bawah. Oh, itu apinya ya? Iya, pengaturan api atas bawah, dua ya apinya. Kalau ini kan api atas, yang garisnya di bawah aja. Iya. Nah, kalau yang garisnya di atas itu pengaturan api atas. Nah, kalau yang ini api atas bawah dua. Nah, nanti untuk pengaturan waktunya kita atur 60 menit. Nah, nanti kita tinggal aja. Nanti dia otomatis bisa mati sendiri. Jadi kalau bisa kita udah masukin bahan semuanya, udah aturin suhunya, udah aturin apinya, udah kita aturin waktunya, boleh ditinggal. Jadi dia akan ya masak apa aja. Kayak gini nanti dia tinggal dia buat sendiri. Nah, jadi dia otomatis Pak kayak gini. Nah, baru nanti kita keluarinnya, kita sediain alat kayak gini. Masaklah kuenya tuh. Bisa. Cara pembuatannya kita sediain alat kayak gini.